Afrika-Dzonga hlekani mingiselo mnganalo na FM nakuhlekanisa kolo ngengisela stage shurko wingisela stage le shurla Gauteng Mpumalanga ano West Limpopo kuma wekuma ku audio streaming ya mnganalo na fm.co.za mina nikhalanga Pet Matebula ningwana smart wa jimo xitlango maxingartano wa chacha na makuna lawa ndandaze nakwamukela mingiselo me kolo ngengisela stage shurko ngoko ningiselo la Gauteng Mpumalanga ano West Limpopo kuma wekuma ku audio streaming hindlela yele msumuruku na mocha msumuruku wa kahle o swenen kaisa kaisa swinene a ni kani bula na un'wana aku ila abushu la nako ku hisa nako a ku na la ku nga sala kambe ka swiphemu swin'wana swa Limpopo ku languteriwe timpfula nhlekani lowu wa namuntlha leri swi vulaka ku n'wina mi nga kwala ka tindhawu toleto swi tiveni leswaku ku ta hetelela ku tikuma ku kha ku ri na timpfula eka tindhawu to hambanahambana ta Limpopo Mpumalanga na swiphemu swin'wana swa KZN hi ndlela yeleyo kambe ke ku hisa kona ka hisa swinene se n'wina mi nga ka tindhawu toleto yi tiyisisani leswaku mi va ka ndhawu leyi yi nga ta ka yi nga mi vangeli ku hisa hi ndlela yoleyo xin'wana lexi ndlaku a ku hisa hi mhaka ya ku dyambu ri kona ku fana na le Giyani mpimo wa mahiselo sweswiwani wu le ka 22 kambe a wo hisa hi mhaka ya ku hisa i mhaka ku hansi ka tsakama se swi na ku hetelela ku va na nkahelo luwa wu hetelela ku endla leswaku ku twala nga ri ku hisa ngopfu miri yini i humidity yi hetelela yi ndla swoleswo hi ndlela yoleyo kambe misiritano mingisero mnganalo na FM namuntlha ka Afrika wa vulavula timhaka ti tele ti tano hi laha ku ta twa ta wena sweswi ku fika laha ka hafu ku bela awara ya 12 kasi ka kusuka laha ka hafu ku bela awara ya 12 ta bula na muhleri wa hi byela nyana kantsongo ku ri u twe yini loko ka yi languta ka timhaka ta nhlengeletano leyi yi ri koho ya economic freedom fighters leyi va kona masunguleni ya lembe rin'wana na rin'wana ku va ku kha ku vulavuriwa hi timhaka leti na letiya ta hi laha va lavaka ku famba koho tanihi vandla ku ya mahlweni sweswo leswa hafu ku bela awara ya 12 hi ndlela yaleyo kasi hafu ku bela awara ya kahle ntsungeni wa awara yan'we hi ta va ka hi bula na seswisani mavasa va vulavula ndhawu leyi timhaka ta mati na nkululo hi bula na vona la eka hi langute ngopfu ka timhaka leti ti fambelanaka na swiphiqo swa mphakelo wa mati a Giyani hi ndlela yoleyo se timhaka leti hi nga ta va kha hi ti languteli mingisero wa mina kwala eka nhlekani lowu nomboro ya leya 0860002543 ku hi twa ku u angula ku yini ku ya emahlweni hi ndlela yoleyo 0860002543 i nomboro leyi mi nga ta yi tirhisa kumbe mi kandziyisa rito ka 0657443911 a ni ri ka xihosana ku hela loko ka ka xihosana na ka xihosana i tin'wana ta tindhawu leti nhlangasi wa va dlaya kambe ni lava ku tiva ku i mani a nga ndla patu leri ya ra le ka xihosana vanhu lava nga ndla patu leri ra ka xihosana na swi lava ku va tiva ku va mani i vanhu lava timasipala to tala ti fanele ti tirhisa vona va swi kota va swi kota va ndla buloho ri tisela mikhukhula timpfula tina ri sarisa swisiya ku ri hana ku celeka se lava nga ndla patu leri ra le ka raiko loko no tshika eka siku rin'wana va ku hi mehe municipal manager kumbe va ku hi mehe meyara ka tin'wana timasipala ni ta mi teka mi ya tirha mi endle ntirho wa kahle ngopfu ka xihosana ndhawu ya nhlangasi kambe a ri bodlomelangi a ri onakangi helo patu leriya a ri onakangi helo na nchumu se sweswiwani ni to pfa ni khensisa vo va Collins Javani ku hayi ko mi ndle patu ra kahle ngopfu laya aka xihosana kambe ni lava ku tiva khampani leyi nga ndla laya hi leswi swi fanele swi ndliwa loko hi vulavula hi timhaka ta vukorhokeri lebyi mi byi aki a ri kahle ri kahle swinene se hi leswi loko mi yisa vukorhokeri ka vaaki tiyisisani leswaku mi yisa vukorhokeri bya muxaka luwa bya xiyimo xa le henhla sweswi ku nga le ku lunghiseni mapatu na mabiloho na yini hinkwaswo tiyisisani leswaku mabiloho ya lama mi nga le ku lunghiseni mi ndla mabiloho ya kahle swa pfuna swa muxaka wolowo
kama msitana mtsheni vakayena mkhometi timhaka 0860 002543 randra ka xo sana hi ri vonini ni swi tweli ku na van'wana va nga kwata va nga khunguvanyeka ka phaphazela ku va ni vona ayiko mi nga veleli ntata a ni khomeleke teke hi swin'wana ku ve va domiseriwile ku khala nga phela ri kola tolola kwala ka xo sana se namuntlha loko ku tiwa ka phaphazela ngati ayi kona ni khomeleni va ka yena a ku nga ri ku tsakela ka mina ku va ni ngati ntata ntata ta kuma nkarhi ni ta mi vona vanhu va ka phaphazela 0860 002543 a hi mi twaneni ku mi angula mi ku yini hi ndlela yaleyo van'wana va le ku vulavuleni ku hikokwalaho ka yini president va nga si teka xiboho kumbe African National Congress yi nga si teka xiboho ku hi vumundzuku bya holobye la nga masikwini yo vuyisa holobye Senzo Meyiwa ku na ku pfuke minjhekanjhekisano yikulu ku hikokwalaho ka yini ku nga ri tekiwa xiboho kambe xivutiso ku va teka xiboho hi ku languta yini van'wana va ku sweswi swi nga twiwa eka tikomiti leti hinkwato timbirhi commission ya madlanga na leswi nga twala ka komiti leya xinkarhana hinkwaswo leswi ya swa ringanela ku loko ku fika ka xiyimo xa ku holobye va helela hi ntirho se i van'wana ku hayi a swi tani wenu ku va va ka va hehliwa hi ndlela yaleyo swi nga ta va tlakusa ka switulu swa vandla mina hayi kanjhani a ku a wu tsundzuki loko lava va ri holobye wa ndzawulo ya rihanyo ku ri kumba Zwelini Mkhize va phikizana na president Ramaphosa Nazareth ka round 2 i nkama lova ku vuya ka papa leriya ra Digital Vibes se mane hey wena wa ntsundzuxa ku se a ni tivi va ka hina ku swi vula ku n'wina loko munhu wo za vana va mapapanyana milaye loko munhu a za vana papa mi lava yena a hi mtwaneni 0860 002543 xitlhangoma hi loyi ni hlekani mi amukeleli ka munghana lone Nhlekani Botpet aye papa ya mina mhaka ngopfu ya rihanyo mwene mi lunghisa laha ka a hi Senzomiwa i Sizwe Mchunu na mhaka ya rihanyo hi ndlela leyi hanyaka hi yona mati wa Senzo ni komele nyana katsongo mati wa Senzo Meyiwa laha nga kona i ta va kwate ngwe leswo a minkarhi hinkwayo loko ni fanele ni nghenisa Senzo Mchunu ni ta va ni kani ku Senzo Meyiwa a ni ti yone yini Senzo Meyiwa wa vanhu kama swi ri tani ni khensele papa ku na mhaka leyi ya agriculture ku byala a miroho lomu makaya na majarati lava nga na majarati lamakulu na tikereke ti nga na majarati lamakulu ma nga tirheki nchumu va ku vanhu va na mintirho hi ndlela leyiwani ndzi kota ku tsundzuxa van'wana lava nga ta kota ku teka mihleketo leyi va tirhisa majarati lama makulu lava va ngo va tirhi va ri karhi va nghena kereke kwalaya va ti endlela mintirho ya ku rima laya loko va hlengeta mali liya yi nga eka munhu wun'we kumbe va lava munhu wa ku borha mati va byala mihandzu laya va byala miroho va kota ku va lava va nghena kereke kwalaya laha kerekeni ku khongeleriwa moya mara nyama yi lava rihanyo lerinene ra miroho va ta xava kwalaya munhu loyi a nga tirhi i ta va kume ntirho kwalaya tikereke to tala majarati ya ku makulu ngopfu a ma tirhi nchumu se a hi hinkwavo va nga ta yi teka mhaka leyi mara van'wana a ni kombela a miri wa munhu a wula ku tlhandleriwa mavoko ni twele veri va hi lava mavhengeni xi ta hi nghenelela xichinani lexa kambe i mhaka ya nkoka leyi mi vulavulaka yona a hi hundzeni laha tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula ile ka munghana lona FM makomandlela 0860 002543 a hi ku tumingisela wa mina a hi ku ku wena angula ku yena ni swi tivi ku kokwalaho ka hina matshan'wini ya Senzo Mchunu ni tirhisa Senzo Meyiwa a ni swi tivi kambe mhaka nkulu hi yaleyo ku ri ku nga va ku ri yini lexi endlaku ku president va vona ka ongeti a swi jahangi swa holobye Senzo Mchunu hi ndlela yaleyo kambe hi amukeleni n'wana mingiserelo nhlekani Nhlekani na vaxumi muhasi aye papa mina
a swi ni hlamarisi ngopfu ku va mi ku Senzo Meyiwa i vulavuriwe ngopfu wa jaha luya loko munhu a za ka ku Senzo ho ti kumeke ku Meyiwa hi xihoxo mi nga ti voni nandzu na yena va n'wi endla swona khalasi leyi nga ni nghenisa namuntlha hambi ni ngo khisa mahansi kumbe ni tihlama n'wana n'we a ni vona ni kombela lava hi vulavulaka ririmi leri hi nga abuse xitichi lexi xa munghana ra yena munhu ku na vanhu van'wana nga ku va tiyimisele ngopfu fona vhiki rin'wana na rin'wana i ta vulavula munhu a fambisa leswi voyamelaka hala ka yena ene swo tala swa kona swi va swi nga ri na ntiyiso ni lava ku vulavula ni nga tipfinyingi ku na yingisela na swi tisa tindzimi letin'wana ka SABC kwala Limpopo a va swi koti ku vulavula swo biha hi vanhu van'wanyana swi ku pha a rivaleni ku fanele swi yena hi swi ndlaku hi va makhala njalo ngopfu ende vanhu lava i vanhu van'we lava ndlaku swona xa vumbirhi a hi vulavuli hi timhaka leti ti nga na ntiyiso swi tshova moya ngopfu ku teka advantage aka xitichi lexi munhu a vulavula hi swilo leswi swi nga tsariwangiki helo swi nga tiyangiki helo mativa hina Vatsonga a ho va tibari and a hi vanhu va le ndzhaku ngopfu ku hi ta byeriwa ku damu ri tele ra milithava ri ta timhaka yo ngengengengenge i swilo leswi a swi sasekanga loko munhu a ta vulavula xitichini lexi a tivi ku i ku dyondzisa na ku endla ku vanhu va ndlandlamuxa miehleketo ya vona hi nga byelani leswi munhu a voyamelaka ngopfu ka swona ngopfu yena a hi swilo swa kahle loko va karhi va nyika vanhu va kona a no va rhuketela ni a hi platform ya ku munhu a fambisa timhaka ta phati ya yena laha ka xitichi lexi kumbe a fambisa mavonelo ma yena lama endlaka leswaku yena a tsaka a hi vulavuli leswi swi nga na mintiyiso leswinene ku vana va hi vutisa ku leswi luya a nge tingengeka papa hi leswo yina na mina swi vulavula ni swi hlamula swi ri na ntiyiso a ni lo kota muhaxi hi ndlela ku hi basa xitichi lexi a hi lavi xi hi hlamisa timbilu ku xi pfulela hi kuma ku na vanhu lava va tekaka advantage ku va va kota ku fona vona va vulavula swi nga ri ntiyiso ngopfungopfu va ku va yimela hina hi Vatsonga va nga rhumiwanga hi hina minkarhi yin'wana n'wina mafuvula impela i rhumiwe hi vona Vatsonga na i ngo hina na munhu a ti lumalumi se a hi kombela ku lava ya vandzaka leswiwa a va hunguti va endla ku xitichi lexi kumbexani ematshan'wini ya ku a va hunguti swin'wana swa kahle hi sweswo swa ku loko mina sweswi ni fika ni ku Senzo Meyiwa ni kha ni vula Senzo Mchunu ematshan'wini ya ku mi vilela mi ri n'wexe mi nghena mi ku a hi Senzo Mchunu a hi Senzo Meyiwa i Senzo Mchunu se ku ndlela ku na hina hi ta kota ku yingisela loko sweswiwani mo pfuka mi nghena mi ku khalangani twe ku fana na xikombiso xi mi xi vulaka muyingiseri un'wana i vule ku damu ri tele ene leswi nga endla ku ri tala i mhaka ya ku ri sungule ku tala hi ti 13 ta andzhaku ka loko ku ta ku endleke yini mikwembu sweswiya se hi leswi ya nga vula swona kambe swi vula ku n'we leswi a mi fanele mi nghena na n'we mi vula swona i ku yoyi leswiya swi nga vuriwa hi pheta a swona hi leswi a swi hanyanga ku vula sweswo hi karetana hi va hi karhi hi yisa xitichi endzhaku xi nge vi xitichi xa ku phikizana hi mihleketo a ku vi xitichi xa ku vulavula ntiyiso ntsena a ku fanele ku ri lava nga vulavuleki ntiyiso wa swi papalata mata swi tika ngopfu ku lunghisa munhu loyi a nga endla xihoxo ingaku wo n'wi dilela kumbe swin'wanyana lexi nga fika xi ni khumba yena loko un'wana a ni vutisa ka ZZ vanhu i va onhele yini na va ri i lahle hlampfi a yi tela hala ene va vulavula timhaka ta milambu leyi tataka dameri a swi yala rihelo na swidangwadangwa leswi nga hala ka ZZ hi hetelela hi haxa na rivengo a xikarhi ka vantima na lavo Senzo basi ku ve hi hanya na vona vanhu lava ene munhu loyi va n'wi vulavulaka i kha a hi pfuna van'wana va hina va hanya ka yena a swi kahle moya wolowo va ku vulavula ku ingaku lava Senzo basa va bihile hi swona va bihile munhu wo karhi mara munhu a nga rhambi na hina hinkwerhu ka hina hi vona munhu a bihile kha hi ndlela matamatisi a swi swilo swa kahle xitichi lexi nga xi tirhisi swo ka swi nga ri kahle mahaxi entiyisi hi yo mhaka mi ni twa minkarhi yo tala ni holova na n'wina tanihi vayingiseri loko munhu a kha nghena vulavula swilo leswi swi nga ri ku na ntiyisi kambe lexi xi hluphaka i ku lexi ripfumelo ri hlupha hi ku a ri kanetiwi mi nge kaneti ripfumelo ra un'wana hi mahaxi leswaku swa ku mpfula yini se hi mhaka swi nga ti karhi loko hi nga hi languta leswi swi nga swona hi ti hi malembe a swi tiva leswi a swi na ntiyiso wa swona a ni van'wana va ta mi byela ku ndhambi yi ta ndzhaka 50 wa malembe ivi van'wana va ku haikho sweswi ku ve na ku cinca ka maxelo se yi te endzhaku ka hafu ya wona kambe xivutiso ku ta va ku ta va ku hi swi hambanisisa ku yini ku i mikwembu na swikwembu na yini na swi swa ku cinca ka maxelo kumbe ka maxelo hi ku angarhela
hina ho tiva ku mhaka ya Mikwembu yi tirhela ndyangu wo karhi na ku va phahla ka vona va ka sa hina swa ka ngwenya lava va leyi se loko munhu a endla ka ku na Mikwembu leyi tirhelaka misale hinkwayo leyi hayi a hi yime njhani hi nga hembelani hi nga onheli vanhu masitwisisa ene ku na vanhu van'wana va landzelela ngopfu lomu ku nga na tindhuma van'wana lava hi lavaka vona a va ri busy va kha va sapota mhaka ya nyuma lawa jikijiki sweswi va sapota ya n'wamanunu hi nga hlanganisa nhloko hi ku tirhisa xitivi lexi a hi vi hi karhele swa kahle a ni holova na munhu no ndlela ku vanhu lava va nga ri na vutivi va nga hlanganisi nhloko masitwisa leswi vulaka swona mali nga unela kwataka no la ku hi lunghisa nyana ku ke kwati munhu hina hi toka lava ri pfumalaka hi nyika vanhu nkarhi wa ku va tisa matitwelo na mavonelo ya vona hi yo mhaka na sweswi muyingiseri a vulavurile a nyikiwa n'wangulo wa yena futhi swi ni tsakisa ngo loko sweswiwani ku tlhe ku va n'wahemi a ni mina loko ni kha ni kaneta van'wana ve mina swi nge tetluka swi ku chakala se loko mi kaneta na hi xin'wina swa antswa swi veka xiyimo lexi xa nokonoko lowu anakeni wu vekeriwe sweswo ku vanhu va jikajikisana un'wana loko a ta hala un'wana a ta hala un'wana a ta hala un'wana a ta hala na loko un'wana ka heleketa mahungu ka nga ri wona nghenani mi vula sweswo so a swi kona loko ri ka swi kona swi ta hi pfuna ku yini swi ta hi pfuna ku minkarhi ya ku tala loko ko nghena munhu a vulavula mahungu ka nga ri kona siku rin'we ivi mi n'wi komba ku leswi sweswi swi vulavulaka a swi kona lexi nga xi tala ku endleka i ku a nga tali ku vuya hi ku i ta va kanetiwini 0860002543 na n'wana ka Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomandela a hi amukeleni n'wana mingiseri lo nhlekani nhlekani minjhani hi pfuke ripoto wa mina minjhani n'we na kona hi titwela ku yisa nyana ni vulavula na Ali Sibiya la View ne ni kombela ku phawula especially ka timhaka leti ta politics when it comes to ka mhaka liyani ya Senzo Mchunu ya xitwa futhi lava va hehliweke ka timhaka ta ku va endle lexiya ka vukungundzwana byi nga kona mina a ni musoli president lexi endlaka nga musoli president un'wana na un'wana la tikweni loko a qaxiwa hambi ko va politician or whatever ku na contract la yi sayinaka so if u sign contract and then u nga ka yi bridgeanga that contract because xo sungula swo tala a swi approviwa hambiloko munhu o vula lexiya swi twile hinkwaswo swi nga vulavuliwa eparliament swi twile swi nga vulavuliwa ku Madlanga commission yebo a pfumela kambe loko munhu o huma a famba vulavula hi vito ra mina ku mina yi endle xo karhi mara ku nga se khipa evidence proof to show ku kahle munhu loyi leswo karhi swi endlile yini lexi endlaka ni fanele ni baketa office okay it's enough i suspendiwile minister va suspendiwe why hi nga koti ku vona ku president ukuze a khipa a commission of inquiry nkoka wa kongo ngopfu a ku ri timhaka ta ku va landzelela hinkwaswo leswi nga endleka ene swo tala leswi swi humeleleke se hi swi voneke leswi se hi kotaka ku ve ni vona ni ti-proof ta kona ti-evidence hinkwaswo na ti-witness ti humelelile rivaleni vanhu lava va nga huma hi xitalo a hi nga va hleketanga hinkwavo lava hi va vonaka namuntlha se va khomiwa van'wani va yimisiwa mitirhweni hinkwaswo swilo leswi a hi nga swi tivi so president i ye decision ya kahle ku ve ni a teke ministara ku ministara yi manyana katsongo hi kota ku ni hi vona ku munhu na munhu laya i waya ya tihlantswa laya ka commission so ka commission a hi swi twile hinkwaswo va nga swi vulavula kambe i swinyingi leswi swi kalaka swi nga se proviwa a va se prova swi swo tala laya se hi marito man'wani n'wina sweswi ni ngele ku vulavuleni na n'wina miri president va nge koti ku teka xiboho ku fika sweswi hi mhaka ya ku leswi swi nge le ku kumbe leswi xiyimo xi nga xiswona sweswi a swi se fikisiwa emakumu a swi se fika a swi se fika hi ku lava se u va vonaka sweswi ku huma
recommendations ya ku va nga kota ku veni va tekeliwa tinyathelo ni nga vula yini marito man'wana va nga tekeliwa ma-steps yo karhi because ta vona timhaka ti hantle ti humelela evaleni swo tala se swi humelelile swo tala se swi le rivaleni swa ku swin'wana mani vhela kahle kahle laya ka position la nga le ka yo eka institution leso swo tala leswi swi endleke hi leswi na leswi na leswi and ku na witnesses against this person so umkhulu ititwile kwathi timhaka va ti vulaka nemetweli boto meni khomeleni e fana ku matlhoko magata mahungu ka meni metweli hlela ri mngata na rona boto meni nkomo I can't sustain ai tone ku manga msaba ya n'we ta msikwini ai amkeleni bonke n'wamnati Maluleke ya bonke la ayisukeli mhaka nje hikutisela vativi va ku hlelela yona ende isomingiselo mngana lona FM nangana kwa Africa wa bulabula kwa shala wona tu kusuka studio 1 ile Masingita Mall again hlekani lo wa Xikwembu xana ngwangulo wena wiki committee timhaka ku ya amahlweni kambe ke amkeleni n'wana mingiseri hi twa ku iriyini kambe nga siya ka yena a hi sungula ni ya bula na mhleri wa hina hi langutanyana ka ntsongo ka timhaka ta economic freedom fighters mtatsundzuka ku rava na nhlekeletano leyi a kha ku vulavuriwa ngopfu hi timhaka ta hi laha ku langutiweke ku va fambise ku yini va langutala ku ya ku yisa ku yini amahlweni kambe ku tlhe ku huma timhaka to tala laya a hi amkeleni mhleri ku nga ku ri enough mashekho hi twa ku va vone yini tanihi mhleri ka nhlengeletano leya va ri i plenum ya vumbirhi ya the third National Assembly in ndlela yoleyo kumbe National People's Assembly imanisiwekisa sweswo ya economic freedom fighters. Good enough mashekho nhlekani imamkeleli ka mngana lonene nhlekani brapet na vayinseri va mngana lonene ehlangane nakambe la emsumuni kwa kahle good enough andaka loko ku ve na nhlengeletano ya vandla ra economic freedom fighters abaku is the second plenum of the third National People's Assembly laha ku nga vulavuriwa timhaka to tala ku katsa na ku loko xigwevo xo ndisa leswi swi ta ndlisa ku yini mi twe yini ya swigweva a nga fanelanga vulavula yo hi ku ri mhaka ya yena hi mhaka ya EFF mara ndzi swi vonile ku ri u vulavule ntiyiso ya khale leyi a yi vulavula yo vhiki leriya ku ri kahle u mele ku vona ku ri va ta mi nyika malembe mangani loko va nga mi nyiki tin'hweti ta ku hundza 12 na fayini hi kona a ta aphilaka kona mara leswi ti komba ku ri u se u amukerile ku ri va mukume va kume leswaku endlile swa ku duvula swiphamu swa kona a hi xa yena so u yimbele sentence ntsena mara vona ku ri a nga fanelanga vulavula hi xihoxo a hi mhaka ya EFF plenum leyi ya vona a ku ri ya EFF ya ku ri va ta vulavula hi timhaka ta nhlawulo wa lembe leri la 2026 ku ri va ta njhani va lava ku hlula njhani loko va lava ku hlula a hi sunguleni kwalani ka ku hi nga se nghena ka leswi kumbexani swin'wana a swi nga vulavuriwa hikokwalaho ka yini mi ku a nga fanelanga a vulavule hi swona ku ve na ye i murhangeri wa economic freedom fighters na koho mi nge susi economic freedom fighters ka yena ku ve mi nga yi susa ku nga yi susa a ni ri i nkarhi leyi Nelson Mandela va mu khomile in 1962 i nkarhi leyi va mu sentence loko u nga hlaya u nga yingisela speech sa yena uku I have fought against white domination, I have fought against black domination. U twisisa kahle ku ri munhu wa ku ri u khomiwile yehe na loko a ri prisoner a ri siboxo sa politiki mara a nga lavi ku ri u ta teka timhaka ta yena ta ku khomiwa ya tiendla timhaka ta ANC so u vulavula yehe a ri freedom fighter so na Julius Malema vhiki leriya i nkarhi leyi a fambe ku va ta mi sentence a twakala leswaku u lava ku ri vaseketeri va EFF va mu languta ku va ta mi vona a ri freedom fighter kumbe va ta mi vona a ri political prisoner so a ku laveka loko a vulavula a tirhisa swa ku ri mehe a nga endli leswaku case ya yehe case ya EFF ku ri case leyi a yi na EFF u endle leswi swi endleke ka rally ya EFF mara munhu lowa munhu ku ri kumiwe ku ri u endlile mhaka leyi yehe Julius Malema so hi mhaka leyi ku laveka a separate katsongo mhaka ya yehe hi ku ri a nga yiri leswi a swi endliwe i Jacob Zuma i 2005 a nga endli leswi endliwe i Jacob Zuma 2021 swi ta mi endlela problem loko swi famba le mahlweni
loko a nga yisusi kutani a vulavula hi yoho aka ntirho wa muxaka lowani mi vona ongeti I lava ku fikelela yini u lava ku fikelela mhaka ya ku ri loko swi nga endleka va mu nyika malembe a ntlhanu ya malembe u lava ku ri vaseketeri va EFF va kwata va endla leswaku swi endliwile vaseketeri va Jacob Zuma 2021 ku ri kumbe munhu loyi a ta tshamaka ta yingisela case leyi u ta chava ku lethela loko ni nga ku Julius Malema ku fana kuma 5 years ku ta va na swilo swa ku tala swa ku ri swi ta chisiwa ku ta va na protest leyikulu ngopfu so u lava ku teka mhaka ta yehe a ti nyika ku ri a ti endla ku ri ku va timhaka ta EFF ku ri vaseketeri va EFF va ta ku leyi hina leyi ku athekiwa hina inkwerhu Braphet tsundzuka ku vulavula ku ri an attack on Jacob Zuma is an attack on the movement so Julius Malema u tirhisa swona sweleswo swa ku ri u lava ku tirhisa ku tiviwa ku va populism ku ri mhaka ya yehe ku va mhaka ya EFF na yehe ku nga mhaka ya ri ntsena se loko ka ku vulavuriwa timhaka tin'wana ta timhaka leti ti nga vulavuriwa ti katsa ani ka nhlayo rin'wana phephahungu ra ku hela ka vhiki va kha va kombisa timhaka ta ku swin'wana swa leswi swi nga khumbiwa I timhaka ta ku ku na ku vilela ka ku loko o tshika a khomiwa kumbe swi nga ha koti ku a va murhangeri ku ta endleka yini hi vandla ra Economic Freedom Fighters ku ta endleka yini hi vurhangeri kambe u nga ri u ringetile ku swi hlamula ku endleka yini la a nga swi hlamulanga kahle I ku ri mara vhiki leri hi vonile tatana Godrich Gadi a humelela vulavula ku swi komba ku ri se Julius na yewo zama Malema na yewo zama ku mu humisa ku ri phela mi tiveni na n'we ku ri loko se mi fambile swi nga endleka ni famba I le munhu loyi a ta swi kotaka ku mi rhanga ku tiva kahle ku ri vanhu lava a va nga tikhoma ku rhanga EFF va ku fana na vo Dr. va ku mani le Ndlozi Dr. Ndlozi vo Xibambo na vo mani va fambile vo vanhu va ku ri munhu a nga vula vo Mandisa Mashego I vanhu vona vanhu va ku ri munhu a nga vula ku ri lava a va na ngati ya vurhangeri la ka vo swi tlhela ndzhaku ka mhaka leyi ni vulavuleke yona we Braphet ku ri Fred Xibambo a nga na ngati ya vurhangeri mara vanhu va ku fana na vo Ndlozi vo Mandisa Mashego vo Mpharamakaza I vanhu va ku ri va na vurhangeri so sweswi swa tikomba ku ri Julius wa vona ku ri endle mistake na ku ri sweswi loko a nga famba bandla ra yehe ri ta lova that's why na vhiki leri loko va vulavula va ku fight or die ku ri se va tiva ku ri loko va nga lwi ngopfu va nga lwi va tikomba ku ri va lwela yini va ta fa mara hi leswi Julius Malema na yena EFF va swi endlaka ku ri se va sungula mhaka yin'wana ku ri va nge yi heti va nge yi voni kahle ku ri IEC a va yi tshembi kahle ku ri fambisa swilo kahle so hi mhaka ya vona ya kula ku ri lava ku na loko se a fambile loko swi nga endleka loko EFF yi nga fambi kahle va ta ku IEC na n'we matsundzuka nkarhi leyi ri le Boksburg hi vulavuriwile mhaka ya ku ri loko IEC yi nga pfumeli ku ri vana va ku ri va na 18 na malembe va vhota automatically a va tiva ku ri EFF loko va nga vhota automatically ta hlula na ku ri a ku na ntiyiso kwalaho loko mi nga mi languta ni twa mi ka mi kombisa timhaka ta ku kumbexana ku nga va ku endleke xihoxo sweswo swa ku tani kasi vandla ririya ra mamiliyoni kumbe ra swirho sweswi a swi tata stadium I vandla ra munhu wun'we a tlhelela ndzhaku ka tsongo Braphet loko ni vulavula na wena lava ku ri tlhelela ndzhaku ka history ta yi dyondzisa swin'wanyana I nkarhi leyi COPE sungula I 2008 a yi swi kota ku tarisa stadium ntsombano wa vona wa ku sungula wa COPE a wu ri le Sandton Convention Center ku na vo Mbazi Mashilowa ku na vanhu va ku tala vo Musiwa Lekota vo mani a ku tele ngopfu leswi dlayeke COPE I mhaka ya ku ri munhu wa ku fana na Musiwa Lekota a nga lavi leswaku a ta contestiwa a ta kanyetiwa ka vurhangeri bya COPE vandla ri nga swi kota ku sungula ku tala stadium ku tala Nkowankowa stadium ku tala Thulamasi stadium mara loko murhangeri a nga lavi ku ri van'wanyana na vo va ta swi kota ku khomanyana va tiva ku ri ku rhanga ku njhani swi nge tirhi example ya vumbirhi ni ta yi tirhisaka I mhaka ya UDM nkarhi leyi UDM sungula I tata na Bantu Holomisa na Ruth Meyer a ku na joke n'wanyana va ku I ma-twins ku ranga fani I mawela ku ranga fani na yo a ku na vanhu va ku tala va humeke ka ANC ku ri Holomisa suka ka ANC ku na lava humeke ka National Party ku ri Ruth Meyer huma ka National Party va ngheneke ka UDM
mara kusungula in 1995 kumbe 93 a ndzi tsundzuke kahle ku ri sungula rini 1995 97 probably hi mhaka ku ri endzhaku ka ku ri Holomisa va Mhlongo ka ANC a humelele ka Truth Commission. La namuntlha loko vulavula i vurhangeri bya UDM ku khome, that's why UDM i vandla leritsongo i vangela ku ri endzhaku ka nhlawulo wa 2029 swi nga endleka leswaku na lo rilolo. So Julius Malema a nga dyondzanga kwalaho mara swi komba hi mhaka Godot Gadi vhiki leri ku ri u humelerile hi vonile ku ri hayi kambe munhu loyi na deputy a ku na munhu a nga tiviki ku ri deputy ya yena hi mani. So loko u nga va na timiliyoni ta varhange ta vasekreteri mara loko u nga lavi kusuka u endla leswaku vandla ra wehe i mfumo wa le Uganda wa Yoweri Museveni na n'wana wa yena, vanhu va ta famba ku ri munhu u joyina vandla a tiva ku ri u na tikharata to karhi ta ku rhanga. Ndzi lava ku famba ka EFF ku ri ni ta swi kota ku rhanga mara loko ni ri le ni nga swi koti ku rhanga ndi va Tatana Ndloli ndi va dokodela endzhaku ka nkarhi vanhu va ta famba. So hi leswi Julius a swi vonaka ku ri loko a nga famba a nga jele sweswi ko nga ku ri loko a vuya a nge kumi ku na vandla ra EFF. Swi nga va swi vula yini leswiwani? Swi nga va swi vula ku nkarhi lowu vandla ri nge le ku hlanganeni na swoho kumbe nkarhi lowu vandla ri nga ka woho nkarhi wo tika lowu nga hetelela ku endla ku vumundzuku bya roho byi teka xivumbeko xo karhi. Mhaka ya koho i ku ri i nkarhi leyi Julius a sungula EFF a ri muntshwa, sweswi Julius a yi muntshwa and i nkarhi leyi a ri muntshwa a swi kota kahle ku twisisa ku ri vantshwa va lava yini, a swi kota ku vulavula na voho, a vulavula ririmi ra voho. Loko a ku hina yi ri vantshwa yi lava ku endla leswi na leswi na leswi a swi twakala. So sweswi Julius a yi muntshwa, munhu loko u kurile i tatani. So leswi swi tikomba ku ri EFF sweswi a yi twisisi kahle ku ri vantshwa va lava yini. Mavhiki lamambirhi la hundzeke vhiki leri hundzeke a ku na vantshwa va ku tala ngopfu ti-university, University of Limpopo, University of Venda, University of Mpumalanga, tinhu ta ku tala ku na vantshwa va ku tala. A yi vonanga EFF ri koho kwale kumbe yi va pfuna hi mhaka leyi ndi vulavuleke na president ya tiko wa Shetlele ku ri ku laveka va xava mati a ku titimeta va lela ka tiyunivhesiti ku hisa ngopfu va ta ku heyi va faka xikipa xa EFF kumbe xa Youth League va ku ayi hi laha mati mani leyi loko mi ri la layinini ku laveka mi nwa mati. Ku ri swi ta tikomba ku ri tisa ku ri vantshwa va ku tala va le xikolweni va na confusion sweswi va lava ntirho va lava ku endla ku mara EFF a yi vonanga yi endla swo tani. La Mpumalanga Youth League ANC a va ri le ka Tatana Machivele va mi nyika homu na ku ri na swivaxa ku swi tele tihomu. So EFF mhaka yo hi ku ri Julius a ri muntshwa sweswi ku laveka a yamukela ku ri a nga twisisi kahle ku ri vantshwa va lava yini. Ku laveka vantshwa le ka EFF va ta n'wi byela ku ri sweswi hi lava leswi, sweswi hi lava leswi. I munhu i vava sweswi ku laveka a twisisa mhaka ku ri a vutisa n'wana wa yena Ratanang ku ri kahle Ratanang n'we mi lava yini. Ratanang ta mi byela kahle ku ri hina hi va ku ri la ka social media hi va lava ku ri hi lava ku ya xikolweni, vanhu va ku ri hi lava ku ri hi ta kula hi ta huma la kaya ta va na makaya hina. So EFF message wa yo yi nga vulavuli message wa ku ri 18-year-old va fanele va vote i anakanya leswaku swi ta pfuna ku ta va nyika vantshwa va lavi ku vota i mhaka ku lava tiko ri va lava ku votela hayi ku ri hi mhaka ku ri ku na voters roll. Hi languteni loko handle ka leswi hi nga vulavula hi swona good enough loko hi kha hi hetisela mi vona ongeti plenum leyiwani yi vuye na yini. Vona va ri va ta hi byela kahle hi ravunharhu kambe n'wina loko mi kha mi landzelerisa mi vona va hume na yini. Leswi ingaku va hume na so i leswi i xilungu va ku na brand visibility ku ri hume va mi vonile va vona i mhaka ku ri endzhaku ka ku athera ka yena le khoto vanhu va ku tala va tivutse ku ri kambe u le kwini Julius. Mhaka ku ri va ku tala a yi mbona masiku ya ku tala a ri le ka ad hoc committee a vutisa swivutiso kumbe a yingiserile. So vanhu va ku u le kwini strategy ya EFF swi njhani sweswi. So men vona ku ri ka politiki a ku na nchumu lowu humeleleke kwalaho ku ri a ku ri vo vaseketeri va EFF laha ku ri a ku ri stadium ku te na vanhu lava humaka le makaya a ku ri vaseketeri va EFF a ku ri varhangeri va EFF a ku ri va ri le ka conference. Leswi humeleleke laha ku ri namuntlha hi vulavula EFF ka maphephabhuku a ku vulavuriwa EFF. So ka ku humelela ka ku vonakala ka brand ya vona swi va pfunile brand visibility. Nyamuntlha vulavula hi vona va vulavula leswa controversial swa 18 years old nyamuntlha vulavula hi vona. So loko i xilungu va ku no publicity is bad publicity. So kwalaho ni ta ku va benefitile mara ka swin'wanyana a nge vulavuli mavoni.
I'm not good enough. I can't sustain and car on when I get the car on when I get a good. Good enough, my sheikh. Tana Telorero Ratimaka. Elaw trota way go away or yen 0860002543 and the guys. Hi ku tisela minjheka njhekisano handle ko voyamela etlhelo rin'we. Afrika wa vulavula 12 to 2 ni Nhlekani. Nakhalanga Pat Mathebula. And thanks to Ming Romena 0860002543. No, the Africa of Navola, Helegamgana, London FM, Commandela, good to Ming Romena, who evaluate economic freedom fighters, now Munga also economic freedom fighters, in Gatakara Kutraku, Meangula Muki, Minaku Chava, Kekum, Rangerongwe, Angaya, Talanga, Fumeleru, Konaka, and Namlau, Loko Otsika, Agwe, Kumember, what Mwetikuya, and Kungarna, fine, Sobragangar, and Lanki. Kubashiro Shawe and Damla. When I'm in 0860002543. Hello, one mix and checker. Insikando nene Gianni kama singita nako People's Day yamgana lonene 61 years. Okay. Ekungena kala nakuba ni moyo zera ni misaluta lokumkotile kuyale midili thaba miyalanguta shidi leswi humelela kule matihlo ya n'wina ekudwa leswi a swi komba ku mintirho ya vulavula leswi mi swi vulavula ka wireless mi tlha mi chayela xikanyakanya xa n'wina mi ya kamba hi n'wexe. And I mean last man when I got petrol ya mina man no to kayela munhu wa Xikwembu. Ai mi ta lasiwa Xikwembu xa swi vona loko cabinet yi tshama tilweni ya swi vona ku mintirho leyi endlaku hi Pat Khalanga yi le ku vulavuleni ku rixaka n'wana na n'wana va ri ku tirheni i ta kwala ka n'wina a ku ni kombela ku pfuniwa swi komba hi leswiya swi komba ku mi tiva ku korhokela swisiwana swa tiko leswi muthleri va nga vula swo hi swo kambe swi va rhandza ku hlamusela leswi tanihi mina tanihi n'wina swi va ra Pat Khalanga Jindani Kenneth Manyazini mina loko ni ri na muti swi va ra mi ri na muti vana va nga yi va vilela va ya kuma mahungu a handle ni fane ni va hlamusela xiyimo hi ku tala mina n'wini wa muti ni nga nhloko ya muti loko kulukumba malima va hlamusele swi leswiya ni vona swi ri kahle na swi twisisa ku a swi weli ka vandla ra EFF but no kambe tanihi tatana wa muti va boheka hi ku xiyimo xa vandla se xi le ku mbombomeleni hi ku tatana wa muti i le ka swiphiqo va vulavule apile va ringeta ku hlamuselana i nawu vulaviseri leswi va nga swi vulavula nkulukumba malini ene va vule swa koteka mi ku ya ne swa koteka hikuva vumbiwa ka chapter 4 mi ya yi languta swi va rana swi tiva ku mi tshama mi kha mi swi languta vumbiwa ra hina ka chapter 4 leri ra 1996 mi languta section 47 subsection E hileswaku loko munhu o kumiwa a ri na nandzu va n'wi nyika xigwevo xo tlula 12 wa tin'hweti a nga ha kumeki a fanerile ku nghena ka yini ka huvo yo endla milawu i ntiyiso sweswo hikokwalaho loko a nga ha pfumeleri ku nghena i fane a ya tshama ntlhanu wa malembe ku za ku kota ku va ku hela swilo leswiya va nga n'wi gweva swona kambe la ka tatana Malema swi hambana hi ndlela leyi hi ku ku na leswi nge Supreme Court of Appeal svar misa luya na n'wi tiva wa luma Rijasi Malema i tlhela swi hlamusela kahle ni n'wi yingisele ka tindhawu to hambanahambana ka swihangalasamahungu u ri u ta apila ene loko a heta ku apila xigwevo lexi a va nga ta n'wi nyika xona xa ku ya tshama jele hi ku ya hi section 47 leyi ni vulavulaka yona ya section 47 certificate A na xibamu lexi a nga duvula swi vekiwa tlhelo apili swi vula yini swi ri ni alana na swigwevo swa wena Olufiri se loko a rili swi ya hi byela leswaku loko a famba i tlhela ya tirhisa chapter 8 svara loko ku ri wa tirhisa chapter 8 hi loko se a vuyile loko a ri ka Supreme Court of Appeal loko nako kwale va fika va yimelela xigwevo leya xi kumeka high court i ri wa ta ya mahlweni ku ya mahlweni swi ya ku loko hoxa voko xikhwameni a xi boxekangi ku fana na xa n'wina svara na xa mehe i ta ya nkulukumbariwa ka khoto ya vumbiwa ene swilo leswi nga ku hlamuseleni a hi swilo swa mavhiki mambirhi manharhu swi ya teka malembe loko swi ka swi teka malembe ta va ri ku tlangabeni a ri ku tirheni misa luya dasani ku i lumeri byasi ene mi nga rivali hi ku ya hi chapter 8 section 178 subsection 1H ya pfumelela ku kulukumba lowu Malema na tiloyara timbirhi na president wa judiciary sweswi swi nga tshamisa swo ka mi ta mi ya yi languta va n'wi
Corporation kwela ka vandla ra ku kaneta ni vandla ra yena ri le ka xiyimo xa vunharhu se va chavela ku ikumeka a karhi a tirha kulukumba luya i na nhlohlotelo loko mo languta loko a karhi a vutisa swivutiso loko ku thoriwa vanhu le ka Judicial Service Commission Judicial Service Commission leyi welaka section leyi ni nga mi nyika ya 178 subsection 180 leswi vulaku leswi a swi vulaku hambi a nga ri parlamente ya vona i ta tirha ka endlwini ya ku manana Winnie Mandela hi ku i tekeriwe membership ya ANC mara i kala a humesa nhloko se swi ta tsandza kwihi loko a karhi a apila a yisa leswi mahlweni phela swa Jacob Zuma leswi a swi fani na swa Nkulukumba Malema swa Nkulukumba Jacob Zuma vona a va apilanga Nkulukumba muavanyisi Raymond Zondo volo mu jikijela jele ku Nkulukumba Jacob Zuma ite hi Xizulu mina a ngi yisavi jele se lo munhu a vulavula ku a ngi yisavi jele iva a ya nga apili and mi nga rivali Nkulukumba Malema na Dali Mpofu a va hleketelele lo madisa maye ku a kumeka a teka xitulu ku nga ri Nkulukumba Raymond Zondo hikokwalaho ni nge i na nhlohlotelo Nkulukumba Malema swo hetela a ta ku vaseketeri va EFF va nga ndli leswi swi nga ndliwa hi vaseketeri lava va Nkulukumba Jacob Zuma ni twe mhleri a nga hlamusela ku Olifiri i ta chava ku tisa xiboho xo karhi hi ku loko a gweva vanhu va ta fayelela mabindzu va ta yiva va teketela ti-fenshara sweswi va nga swi inthanete ka swilo swa Nkulukumba Masingita Nkuna Mike i ku ri nga tshamisekanga leswiya va nga swi endli hi ku loko mi ta leswiya nawu na tivhidiyo tete nga khoma vanhu na sweswi va yime hi nenge wun'we va ya jele ene mi nga hlohloteli vanhu ku munhu i gweviwile nawu a hi wu tshikeni wu tirha xa vona lexi va endlaka swona a va yimeli nrhangeri wa vona u ta apila na hangeta futhi Malema i lumeri byasi a nge pfuki a ya jele Malema ene i ta vuya a ya tirha na ka swa komiti ya nkarhinyana ya ad hoc moni vula leswi va nga ni hlaseli vanhu a ni xirho xa EFF mina ni a ni xirho xa hena no va xirho xa ka ZCC Navita kambe Navita hikokwalaho ka yini mi vulavula hi ku tshikelela i ta vuya a ta tirha mi vula yini mi twa longeti ku na un'wana a nga tirhi ni vula loko va nga va hlamusela ku a nga kumeka a ya tshama jele a ri hi ku vuya hi nandzu lowuya wa ku duvula xibamu ka ndhawu yo ka yi nga pfumeleriwi ndonisa tibuku i malembe ya 12 a handleni ka loko va jekajekisana loyara ta yena tanihi ripoto mi yitwile loko va nyika na va social worker ya vona le East London na tuka a yi tovi swi nga ehlisiwa kumbe va n'wi nyika final written warning kumbe va n'wi nyika suspended sentence kambe ku za ni vula leswi i ta kala a ya tirha la a nga fohla ko i wa rheta Nkulukumba luya hleketani kahle leswi nga vula hi muendli wa n'wina na va u tala va nga ehleketi ku famba ka flood xivambo hi ku a ku ri bandi ra bro Dr. Landrozi Dali Mpofu Mukwevana ni nge n'wi hlayi luya na leswi a va fambile van'wana va ya ka Nkulukumba Jacob hikokwalaho ka yini Mukwevana mi nga n'wi hlayi a ni va hlayi lavaya loko va tirha va ri public protector a va pfa va ganamisa tinambara swi va ra loko ni chichisa kheni manyandzini pet khalanga na ncingani ni fanele ni nga languti ku i va mani va ni themendelaka matra vanhu va EFF va n'wi themendele ngo a jila macinela a cina hi ximatsi swi va ra loko mu cina hi nenge wun'we mucini tsona mucini wa kahle loko mi la kuma nambara exigubini hambi mi ba ritshuri mara cinani milenge mimbirhi a xigubini exigubini xichayichayi 100 mali 0860002543 na ku ya Afrika wa vulavula ile ka mgana lona na FM Mandlela ai ku tumingisero mena ku n'wangu wa wena vuri yini tipena tinharhu ntsena hi save awara ya n'we mahungu misava na bonge n'wana timalek hi ta va haya mahlweni hi twa tlhelo ra wena ra mhaka nomboro ya na kambe 0860002543 hi nga kuma mwingiseri wa tsela hi nga se mahungu na misava nhleka aye papa aye mijai efokele ngo bona but okay I can't o tiva ku ri loko va straight forward ka youth league mali alandza Ndlozi after Ndlozi ta va rata na leswi mali a trade mhaka ya youth league loko ala va youth league a teka Ndlozi ita bula mhaka leyi 126
after khona utaba right because Colin Malachi president of ACS League kuri khona wasikota ku ri aba assist just loko Afrika u vula va xixuxe ku ri asari youth and a chance ku ra una election ra youth if batam suspend even very man then sama pumalan discovery very man college di assist youth go this guy assist youth wa pale ngarango is na the former regional chief of so he is a member of legislature wako aba assist on precis se if mara ulaba uina imble aba assist se me vula ku bona sweswiwani va hambane na youth mpfumelana na good enough loko ku ongeta va ri in connection na youth ku ya hi leswi va ri swona before yebo u right good now u right 100% na me report na me train all right kese report a cancer 0860002543 e number le mi tirhisaka eka nongonoko Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM Makomba Ndlela kambe sweswi ni pfumelelisi ku la kuma mahungu misava ya awara yan'we na vongi n'wamungwanati Mandleke ya vongi khalanga Pet Mathebula eka Africa wa vulavula 12 to 2 musumbhunuku ku ya fika ra vuntlhanu Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxila minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandle ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi Munghana Lonene FM Makomba Ndlela ihlekani botpet ehlekani ka vayingiseri na muhumelerisi hi ku vona ka mina ka mhaka ya Julius Malema yo famba tikhoto government yi n'wi vonini Nando mara hi mavonelo ma mina a ni voni ku u ta hela a ri jele na loko vo n'wi gweva va ta n'wi nyika xigwebo xo a tikuma a ri a handle laha a nga ta kota ku tlhela a yisa mahlweni migingiriko ya yena ya tipolitiki ka vandla ra yena ra AFF a mi hlangana kahle na Abishai Mashele kusuka ka Ximixono inkomo vaxume khalanga ne le ka muhumelerisi khalanga loko hi ta ka timhaka leti ta leswa madlanga commission khalanga mina hi ku ya ka mina ni vona ku ri ko wastiwa nkarhi man ko wastiwa nkarhi na ti-resources ta government a ku na swilo leswi swi nga ta endleka khalanga mina hi mina na matitwele ma mina a ni se twa ku ta ku na n'watipolitiki a nga tshama a gweviwa or a kumiwa nandzu na hamba kumiwa nandzu swigwevo swa vona va va ri handle and then loko mi la ku vona ku ta ku mhaka leya madlanga commission ku tirheni mi langutanyana khalanga matitwele ma mina a hi man'wina na mavonelo ma mina khalanga hi mavonelo ma mina na leswa vugevenga swi endlenyana since ku va na commission leyiwani ya madlanga leyi and then loko ta ka ya tatana Malema khalanga swa tatana Malema swi fana na xilogeni xa ANC va nge loko vo humesiwa homu yi nga tswala munhu a ku na tatana Malema va nga ta ya tirongweni la khalanga ende mi vona swi ngo hela swi herini khalanga hi nga swi landzeleli tanihiloko ku ri South Africa timhaka ti ngo hisa vhiki leri hinkwayo leri landzelaka ha rivala hi swona ku ri ku endleke yini a ku na matatana Malema va nga ta tironkoni a ku na tatana Malema va nga ta va tirhela xigwevo khalanga a ho pfumela ku ri tiko hi raniwa hi titsotsi hi raniwa hi tikhuruku inkomu khalanga na muhumelerisi khalango mi pfuna ngendli nchumu mi nga rivali khalanga ku ri ku na mhaka liya ya phalaphala ya president hi yena backup misalo yaleyo swi endleka hinkwaswo yena phalaphalaka hinkwaswo senzo swi nge va oloveli president ku hlongola ntirhweni kha va swi tiva ku ri u le ku va pfuneni ka swin'wana senzo loko swi biha lavawani i vanhu va vona i vanhu va vo president a ku na lava ya kona ka swi ta va khomi tifayili ta vona mi nga hleketi ku vanhu va lava ta hela va ha ta tshama Munghana
munghana lonene FM u tiyimiserile ku kaxila minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandle ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya munghana lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana lonene FM makombandlela. Xana ku na nongonoko lowu nga wu kayela? SABC Archive yi xavisa ku kandziyisa minongonoko leyi u nga yi kayela. Ku kuma vuxokoxoko tihlanganisi na Happy Masiya eka 015-290-0027 kumbe rhumela email eka masiya@sabc.co.za. La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Ete hi sumingisela munghana lonene FM xiphemu xa vumbirhi lexi xa nongonoko Afrika wa vulavula ka munghana lonene FM makombandlela. Mi ta tsundzuka ku ri vhiki leri nga hundza hi ve na mimbulavulo kusuka ka masipala wa Mopane na va ndhawu ya timhaka ta mati na Nkululu laha a ku vulavula tatana Odas Ngoveni na Siswisane Mabasa hi ku landzelelana tani. Havumbirhi ka vona va vulavurile ivi ku ya twala ongeti ku na swin'wana swi nga ri ku kahle kumbe swi nga ri ku na ntiyiso ivi himpela ni ku milenge mbirhi ni ya dan'wini loko ni ku milenge mbirhi ni ya dan'wini ni fika ni kuma ku hayikho mati lama a mo ta ma suka ma ri a Middle Letaba a ma swi koti ku hi nga kota ku nwa a Giyani. Leswi vulaka ku onhaka ka pompo liya na ku tisiwa ka mati kusuka Nandoni i swin'wana swa leswi swi hi kokelaka ndzhaku ka ku hi nga koti ku va hi kha hi kuma mati ku ya hi laha a ma languteriwa koho a Giyani. Se hi twenini ku va ndhawu ya timhaka ta mati na Nkululu ivi loko ni kha ni vulavula ku vhiki ri nga hundza ni kombisa ku ku na un'wana a byela ku Siswisane mahungu ka nga ri wona se ivi ku laha ku n'wi tiva munhu loyi a byela ku Siswisane mahungu ka nga ri wona ku endlela leswaku a nga ha fambi a vulavula mahungu ka nga ri wona hi ku ma hetelela ma nga fiki kahle ka vayingiseri. Se Siswisane ve ri hayikho a ku na laha byela ku mahungu ka nga ri wona kambe timhaka ti yime hi ndlela leyi. Se yo mhaka hi varhambi namuntlha hi ta twa kahlekahle xiyimo xi njhani hi ndlela yeleyo kambe namuntlha loko ni suka kaya mata ma ri koho se ni swi tivi ku a na ha yangi le dan'wini ku ya vona ku cinca swin'wana ke kambe i vanhu va amukela hi twa ku vona va ri Siswisane nhlekani hi ma amukeleli ka munghana lonene FM. Xewe ta vona mahaxi na vayingiseri va munghana lonene ni kombela va nga ni kwateli ni kombela no rivaleriwa loko ku ni hinge xihoxo vhiki leri nga hundza ntsena mahaxi mi yingiserile na leswi mi nga swi vula ka nkarhi wa sweswi se hi ta swi lulamisa. A khensa swinene Siswisane a hi sunguleni xiyimo xi njhani sweswi mi tiva yini n'wina tanihi ndzawulo vanhu va le ku kaya ka yini mati la Giyani? Muhaxi laha ni nga tshama kona na tiripoti leti ni nga na tona xikan'we na va Mopane ku tirhisana na va masipala wa Mopane hi mayelana na treatment works liya Giyani i ku xiyimo xa pump station liya yi nga tshwa ka ha ri ku laviweni ka leswi swi fanele swi wixiwa leswintshwa ku hi replace electrical part ya kona ku xi kota ku tlhela xi tirha futhi. Pump station hi yona leyi kotaka leswaku yi pompa mati ma nghena ka balancing dam liya la treatment works tekaku mati every second hi swilo leswi endlaku ku va na continuous flow ya mati tipiping ta hina hi ku a ku nga vi na ku hlwela ko karhi. So andzhaku tanihileswi ni nga hlamusela vhiki leri nga hela ku na mati lama nga pompiwa a mo pompiwa kahle kahle mo flow ma suka a Middle Letaba tanihileswi swi nga vula ku yi le ka 80% naswona mo hundza hi woxe ma famba hi ndzelekani liya ya canal ya hina leyi ku fika Ansami. Lexi ni nga xi endla endzhaku ka sweswo i ku va ni tlhelela ndzhaku ni ya endla vulavisisi bya hina mayelana na xiviko lexi nga vula hi masipala leswaku mati lama nga kona ka balancing dam a ma nga ringanelangi leswaku treatment works yi ma hlantswa ku ya hi ntirho wa xona ku fanele yi hlantswa 30 megalitres hi siku yi supply. Swi kuma leswaku va vuye va landzelela ndzelekano liya kusuka le Middle Letaba va kota ku vona ku a ku va na lomu ku nga blockeka kona ku flowa ka mati lama ku ma kota ku hi ku na n'wina ni swi amukerini loko mi byele ku mi fikile ka balancing dam mi nga kumi ku ri na mati
so hi vuya hi lavisisa ndlela leyi endzelekana leyi hinkwayo ya mati lama swa ku ma flowisa ku yini ku ya fika kwini a ku na ti-diversion leti nga humelela swo mati ya jikisiwa ma ya kun'wanyana laha ma fanele ma ya kona instead of mata laha ma fanele ma ta kona ka balancing dam naswona ene a ku ri ntiyiso impela mati ma ri ku fambeni kambe hi ku a ma pompiwi ma famba hi ndlela ya yona leswi nge gravity mo khuluka hi woxe so a ma lexi ma fostela ku ma khuluka na loko ma fika le a ma nga fiki hi xipidi lexi xi hlantswa mati xi lava kutani ku fana loko ma ta hi pump station leswi hi nga swi kuma ku ku ve na ku hambana kwala ene hala tlhelo hi kuma leswaku mati lama pompiwa kusuka na ndhoni nakona tipampu ti va affected hikokwalaho ka tindhambi so a ti nga ri ku tirheni kahle a ti nga ri ku pompeni mati lero a hi nga kumi supply yo supplementa na hala kusuka na ndhoni xikan'we na middle ta va kuma kota ku taka leswi xa balancing dam continuously so hi kume ku va na gap exikarhi lero treatment works a yi fane yi yimanyana mati ya talanyana ndle ka balancing dam ivi hi kota ku ma treatiwa ma nghena hi leswi nga endla leswaku va mopani va humesa xiviko xo ku timiwa mati ku hlangi ri kota ku talanyana ku tindhawu to tala ta kota ku kuma mati hi ku angarhela and hi swona leswi ni vuyela ka n'wina nakambe ni tlhela ni vula ku ni kombela ku khomeriwa loko ku ri ku leswi ni nga swi hlamusela swi ve swi nga vi hi ndlela leyi a swi fanele swi va kona laha mati a ma fanele ma treatiwa kona kambe mati wona a ma ri ku khulukeni and na sweswi ni vulavula na n'wina ma ri khulukeni ni va ndzawulo va le ku tirheni matimba ku va hi kota ku fixa that pump station because hi xona lexi nga na nkoka swinene than gravity leyi yo phusha mati ya ta suka amiddle ta va hi ku lamaya ma famba hi ntumbuluko a mo pompiwa ku hi ta kota ku va na continuous flow of water ya hi masiku na masiku tanihileswi ni nga vula mpundzu lowu na n'wina mi ri na wona mati na mina loko ni cheka lava ni va tivaka kolomiya lokixini va ni byela ku mati ma le ku humeni hi leswi hi lavaka swona tanihi va ndzawulo na va mopani ku hi va mphakelo wa mati wu va continuously ku nga vi na ti-interruption nakona loko ti va ti ri kona hi kota ku va hi hlamusela leswaku ti va nga hi yini nakona hi ti-addressa hi ndlela yihi tlhela ni vuyelela ka vahaxi ni ku ni kombela ku khomeriwa na loko ku na xihoxo lexi ni nga xi endla loko ni karhi ni hlamusela hi ndlela leyi hi tirhisaka swona na inconvenience leyi nga va kona hikuva ku nga ri na mati hi nkarhi lowu a wu fanele se swiphiqo leswi swimbirhi xo fana na xexiya hi ku se swi tikomba hi kha hi tlhelela kwale masunguleni ka ku loko hi vulavula na va mupani va te hey leswi swi nge le ku lunghisiweni swi tiviwa hi va DWS a hi tivi ku nkarhi wa koho wu nga teka nkarhi wo tanihi kwihi se timhaka ta pump leyi ku lavaka ku electrical part na lava ma sukaku na ndhoni tanihi ndzawulo mi na swoho leswi ve nge i nkarhi wo pimiwa ku kumbexani swi nga va swi lunghile endzhaku ka nkarhi wo tanihi kwihi turnaround time hi mayelana sweswo hi ku hi landzela ku ya ntiyiso ni landzelela ti-process leti landzerisanaka na supply chain kambe hi ku na nawu lowu faneleke mayelana loko ku ri na ti-disaster ta so hi ringeta ku tirhisa nawu luwawa loko ku ri na disaster ku swi hi hatlisela ku va hi kota ku hatla hi ti lunghisa ni nga vula ku pump station liya yi na michini mimbirhi leyi fanaka lowun'wana a wu fanele u ri ka stand by but because of a ku nga ri timhaka ta ku onheka ka ntumbuluko swi kume swi va affected hinkwaswo both yelo yo tshama tlhelo yi yimela yi rindzela mhangu xikan'we na leyin'wanyana se hi le ku ringeteni ku hi speed up process yaleyo hi tirhisana na va mopani hi ku a hi karhi hi bula na vona mayelana ku hi nga pfunana njhani ku na balancing dam yin'wanyana leyi na yona yi tirhaka ku sapota leya Nsami ku na yona yi va yi kha yi le ku pangeka mati ku loko hala mati ya kha ya xota yi kota ku pfuleriwa yi kota ku tatisa hala Nsami leswaku loko hi kha hi ringeta ku fixa halaya hi va balancing dam leyi na yona yi le ku pangeni ka mati man'wanyana ma va stand by ku ma va kha ma kota ku nghena laha ka balancing dam in the meantime kambe hi ku va specific in terms of procurement ma swi tiva swilo swo fana na sweswo na swona ni nga vulavula vunwa loko ni n'wi byela ku muchini wa koho wu ta fika mundzuku kumbe mundlwani kambe loko ni yingisela leswi va ni byelaka swona lava va tirhaka hi swona va technical va odile naswona wu fanele va wu ri ndleleni nkarhi wun'wana na wun'wana lera ku fika sweswi a hi na nkarhi se loko hi nga se va na ku nkarhi wu ta va rini xiyimo xi ta pfuna njhani vaaki va ta va kha va pfuniwa njhani ka nkarhi wa sweswi loko ka ha rindzeriwe ku tshamiseka ka michini leyi
hi le ku ringeteni ku tirhisana na vamopani leswaku va endla hi tindlela hinkwato leswaku ku nga vi na ku va na loko ku ri ku mati ya kayivela hi tikuma hi karhi hi tivisa vaaki ku mati ma nga va kayivela hi ndlela leyi ka tindhawu ta so na so ene hi ta pfuneta hi ndlela yihi hi nkarhi wa xinkarhana ku va hi kota hi ku mati wona ku ya ntiyiweni hayi ku a ma kona ku va ndlela leyi hi ma kumisaka swona hi kota ku ma treatiwa ma nghena ndzeni ka thangi before ma hangalaka mitini ya vanhu. Se loko hi karhi hi tirhisa sweswo hi ta ringeta hi matimba hinkwawo ku loko hi karhi hi communicate hi ta va hi kha hi nyikana ti-update ku muchini wu le ku lungheni pump stations le ku lungheni ka nkarhi wa sweswi tindhawu ta so na so loko ku ri ku hi ta va hi kha hi hunguta mphakelo ku ta swi ta endlisa ku yini naswona swi vanga hi yini leswaku hi kota ku va hi tirhisana hinkwenu ku swa humelela swona i ntiyiso a swi ta fane swi va swi langutelekini endzhaku ka ndhambi leyi hi nga yi experience ku nga va na ti-glitch kun'wana na kun'wana ko va ntsena leswi a hi nga langutelangi swona i ku a hi nga expect ku mati ma nga va ma tikuma ku ri na impact yo karhi hi flow ya mati lama hi ku leswi a hi tolovele matisa swona Giyani kusuka eMiddle ta va khale na khale a hi ta nghena hi ndlela yeleyo kambe hi va ri capacity ya flow yi gonyini kusuka loko hi languta kusukela hi ti-30 a ku ri Mgqibelo a ku ri wa Vuntlhanu ti-30 a ku ri wa Vuntlhanu ya loko hi languta plate gauge ya hina leyo ya mati yo suka eMiddle Letaba a yi ri ka 140 leswo a ku ri vo 338 liters a second lama a ma khuluka laha ka leswi xa canal ma nghena ka balancing dam kambe sweswi hi vulavula hi vo 180 leswo it's about 500 liters per second. So hi believe ku mati malama loko ma kha ma nghena hi ndlela yeleyo at least ma ringeta ku va mandla ku balancing dam yi nga tikumi yi kha yi nga ri na mati hi nkarhi wo karhi ku na waiting period liya yo fana na nkarhi lowu sungula ya 5 hours yi va yi hungutekini compared to nkarhi luwa a yi ri swona hi wa Vuntlhanu. No, na mitwa sasuwisana mi nga se ta kwala ka ndhawu leyo ma ha ri ka ndhawu liya yin'wana ku te holobye la Giyani va ta na president hi nkarhi wa koho va fika va ku kule ku akiweni ka plant vulavisisi byi ri plant liya yi tirhe tin'hweti tinharhu ena ya ha tirhi se xivutiso ku ta va ku tanihi ndzawulo ku na makungu ke ya ku vona ku plant liya loko ve himpela i ntiyiso sweswo swa ku yi tirhe tin'hweti tinharhu yi nga ha tirhi leyi yi fane yi ngetele leyi yi nga siya hi sirhantsangwisi yi ta lunghisiwa rini? Muhaxi i ntiyiso waloko ku na plant leyi a yi akiwile leyi a yi ri yin'wana ya leswi a swi lavisisa hi va SIU loko mi tsundzuka kahle na leswi swi nga kumeka ndlela ya leswi va tirhisaka hi swona leswi xikunguhato lexi nga teka hi ndzawulo ya mati na nkululo a ku ri ku plant yeleyo yi ta refurbish-iwa kumbe yi tlhe yi lunghisiwa yi ngetela capacity ka leyi ani leyi yi lunghisini leswi a yi hlantswa mati yo ringana only 17 megaliters yi vuyisele ku yi tlhelela ka capacity ya yona ya 30 megaliters se a hi ku liya hi ta yi lunghisa yi add another 10 megaliters se ku va na 40 megaliters lama supply ku Greater Giyani se ka nkarhi wa sweswi hi leswi a swi fane swi wela ka phase 2 ya project liya hina ya water services leyi hi ringeta ku fanda mopani ku va hi ringeta ku lunghisa so swi ta ndliwa xikan'we na ti-village leta tin'wanyana ta outstanding ta 31 leti a hi yimele funding ya kona eka nkarhi wa sweswi leswaku hi kota ku sungula ntirho so loko as soon as va hi tivisa leswaku mali yi kona yo va hi kota ku sungula ntirho hi kota ku nyika vamopani na ntirho wolowo na wona wu ta sungula hi ndlela yeleyo hi ta kota ku endla 10 megaliters. Sasuwisani khensile swinene ku va mi tinyikete nkarhi wa ku va mi kota ku bula na rixaka ma vona loko va rixaka ri kha ri swi tiva ku xiphiqo xi lana laha na loko hi kha hi tiyisela hi kha hi swi tiva ku hi tiyiselela yini ku tlula loko hi nga tivi ku kahle ku endleka yini kambe swi ri tani hi khensile swinene nkarhi wa n'wina sesi ku khensa mina Muhaxi mi khensa na vayingiseri va Munghana Lonene na patience leyi va nga va na yona ka nkarhi wa sweswi inkomo sweswo mingisero Munghana Lonene FM i Sesi Wisani Mabasa kusuka ka ndhawu leya timhaka ta mati na nkululo eAfrika-Dzonga
a va lumeri byasi va ta fika va vulavula kahle laha swinditse leswi lahlahlahle leswi swinditse hi vo vatirhi lava lavekaka lava loko hi kha hi tirhela rixaka loko i tirhela rixaka a wu blue tick vanhu se swisani va kombile ku loko tirhela va wela ka nxaxamelo wa vanhu lava ni va tivaka lava va tirhelaka rixaka hi ku hi teka lava hi swi tivaka ku loko ku ve swi khumba rixaka i va lava i ta va ku ma hi vo mhaka kona se swi kahle leswi se ha swi tiva ku xiyimo xi njhani se swin'wana swa leswi vanhu hi nga vulaka ku a swi le ku vulavuriweni sweswi a ka ha ri mahungu sweswi ku vanhu va ta aka plant laha hi vito ra Giyani va aka plant yi tirha tin'hweti tinharhu ku tirha timiliyoni mara yi fika yi tirha tin'hweti tinharhu hinkwaswo sweswo hi mahungu loko ho vulavula swi vula ku hayi va rila ngopfu vanhu lava hi vito ra Giyani ku ta akiwa plant yi tirha tin'hweti tinharhu 2 tinharhu masiku ya 9 yi nga ha swi koti ku tirha se swi vula ku na loko yi akiwa plant leyi a ku nga laveki ku akiwa plant kahle hi yo mhaka ku nga vangi na loyi a nga vilela ku yi le ku akiweni swona yi le ku landzelerisiweni so a ku nga ri swona xikongomelo ku lava ku ri ku hi vito ra Giyani a ku tekiwi mali hi ku loko ku ri ku aka plant swi vula ku a yi fanele yi akiwe yi va ya xiyimo ku landzeleriwa maendlelo hinkwawo ya lava nga tirhisiwa hi swirhandzan'wisi ku aka ya vo yi tirha ku na namuntlha na sweswo hi ta twa n'wina tiko leri ra n'wina leri hayi 0860002543 i 25 timinete ntsena ku bela awara ya 13 ma vona ku na vanhu vo tala lava nge le ku hluphekeni timhaka ta mati loko mati ya nga humi emugangeni swa vava kun'wana laha hi tshama kona wo twa hi ngolovhani ku swi vula ku mati a ma vuyangi i twa ngongotlo yala ngongotlo yala swi twa ku mati a ma vuyangi ku hava mati a mi twenini va ka hina hikwalaho 0860002543 i la ku twa n'we hi ku ka timhaka leti hi nga bula hi tona namuntlha mi angula mukwini ka tona hi ku hambanahambana ka tona n'wana mi yingiserile nhlekani hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhlekani Rishile Matebula aye papa timhaka leti va vulavulaka lavayani va mati loko a ni nga tivi na plant leyi ni vulavulaka hi yona a ni tivi ku hi makwekweni ni plant xi xa njhani loko u vutisa lava va vulaka kwalani va nge ni byeli ku xi xa njhani mhaka leyi nga kona sweswi loko hi lava ku tirha timhaka ku nga ri tipolitiki mi nga ti vutisa timhaka leti ta tiphayiphi leti nga celeriwa lomu switandini hinkwako ku ri ku loko tiphayiphi leti nga lomu switandini hinkwako va byela vanhu va ku ta huma mati mara leti ta khale leti va duplicate-aka tona ti nga ri na nchumu a va lava ku ya huma kwihi mati lawa xo sungula xexo laha va fanele va vonini ku ri leswi mi nga vulaka swona hi swona swa ku teka mali hi vito ra Giyani because loko mo languta switandi leswi hinkwaswo vadzumeri va kwini va dzingitsingi va hlangani hinkwako ku vekiwe tiphayiphi leti nga celeriwa ti endliwa construction for what reason because loko va nga va celela tiphayiphi letiya na vanhu lava va celelaka tiphayiphi a va va vutisi ku mi lava ku ya chela mi ya kuma ku hi mati because leti a khale ti hava nchumu okay mhaka yin'wanyana leyi nga kona a no rhandza mfumo wa khale a ku ku tshamiwa Matebula siku rin'we ntsena ku nga vi na mati la Giyani loko yo va yi fayekile phayiphi hambi ko va hi 4 o'clock na madyambu ku chayisiwa hi 11 o'clock or 2 mi ta twa mati ya cor a titohelete na hinkwako ya vuyile but now va ri ku onheke michini lowu onhekisa leswi va ku va ha lava phati vo lava kumbe va fanele va teka yin'wana va vekela pela mara vona vo lava yi lava kwihi hi ndlela yini a va yi lavi ka ti-supplier a hi nge kumbexani va ku lava ndlaku tiphati leti i va phete le va ya ku laveni kona a vo teka va fanele va
ku endliwa procurement ku huma ti-order number ku ya ku ya xaviwa sweswo muhaxi na ku mi byela leswi hanyaku loko ku ri nkarhi lowu loko va ku endliwa ti-private na hinkwaswo swilo swa maintenance a hi nga ri na mhaka na ku endliwa order na ku yini a yi sa yi endliwa order swilo hi hoxini laha we ya teka ku ri ti-emergency leti va ti tivaku vanhu lavaya but you can't just give experience mhaka ku ri sweswi halambe party up to this bag ya ku ta hoxa mati for all villages for doroba can say hinkwaro ka rona swi tiha swi vulavuli sweswo va nga ti va ta hi vulavulela swo ka swi nga ri swona kambe le ku ringeteni ku lava ku ta twisisa swin'wana swa maendlelo lama kumbexani a swi ta pfuna vanhu lava va nge le ku hi fambiseni sweswiwani papa loko ni mi yingisele kahle mi kombisa timhaka ta ku onhaka xin'wana hi 4 hi 11 ongeti matirhelo ya masiku lama ma talele ngopfu hi leswi n'wina mi nga ta swi vitana ti-office hours lezo loko ze u ba 4 va chayisini hezo ku haxixa xa xihatla leswi ni vulaka swona na switwa kambe vona a va la ku vula ku matirhelo va makoti ve le ku diverteni va vulavula leswi va swi vulavula ku convince hina because a hi ti-politician mara lexi nga kona ni byela with experience ni ri khale mfumo loyi a mi nga ta tshama laha pipe yi onheke hi 6 o'clock futhi 4 o'clock ni vule swin'wana hi 6 namadyambu a wu byeriwa ntsena hi tirhisa ti-walkie talk ku ri tani haleni fambe mobilize vanhu ku fanele lunghisa phayiphi ku layitiwa ti-generate na gezi ri nga ri kona ivi hindla loko ri xa mati va na wona but lama ka vona ku loko ri tshama hi mpelampela ri tshama 14 days hambi ku ri 14 hours previous a swi nga ri kona sweswo hinkwaswo ka swona leswi va ta kwala va fika va vulavula va ta ku ha ku onheke party hina hi tirhelela va ka D&D va ka Dobson a Nelspruit a ku ri hava na nchumu lexi a hi ta xi pfumala because phone na telefoni ni kani a ni vuli ku va ya kona vona lava teka kona va fanele va fana na hina ivi va byela ku ri na a ku tivanhu va ta lunghisa pompo na mamanimani yi onhekile that night va ta vanhu lavaya mara leswi endliwaku sweswaniwa wo jayivisiwi tshama lokixini a hi na mati a hi na nchumu laha hi nga swi tiveki na ku ri fanele endlisa ku yini ni mi twile papa ni mi twile papa ni mi twile 0860002543 tone ku mango ya misava awura mbirhi ya ta emisekweni nhlekani mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi enhlikani na Cancer Pet tinhlokomhaka ta mahungu ti yime hi ndlela leyi khomixini ya madlanga yi yisa mahlweni mintshamo wanuna a nyikiwa xigwevo xo tshama kotsweni mali ya na milandzu ya vugevenga mahungu hi xitalo hi awara ya 2 tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula 0860002543 nongona ku ya Afrika wa vulavula mbatwile bete laya ku nga onhaka pompo liya ku va ku ri na tipompo timbirhi ku na leyi venge i standby loko leyin'wana yi kha yi tirha leyin'wana yi va yi rindzele ku loko leya yin'wana yo tshoveka sweswo swi tonhake hinkwato ani tonhake hinkwato se xivutiso ku tonhake hinkwato kumbe ku sungule ku onhaka yin'we ivi ku nga ha vi na standby na swa endleka ku onhaka yin'we ku nga ha vi na standby ivi na leya vumbirhi yo hlangana na sweswi yi nga hlangana swona leswi va nga le ku swi vuleni sweswiwani i ku ku na sweswin'wana swa tiveka ku a swi yimeli minduku kumbe ripela kumbe rixa timhaka ta nkululu na timhaka ta mati na timhaka ta gezi kama ngati matirhelo ya masiku lama sweswi swi cincini swi fika kwalaha ka ku hano hi chayisini hi ta swi vona minduku hi loko ri nga ri swona a fanele swi ka swi lunga swilo kama hi tekeni n'wana mingiseri hi loyi nhlekani aye bote njhani bota mina hi pfukile hi na nchumu hi nga vona papa hayi pfukile a ni nge hlweli ngopfu nona ta vulavula ngani ya mati ku na mina ni le ka supply chain matwiselo ma mina kahle ni swi komba ku mfumo wa hina wu le ku hi feyileni hi mhaka ku
lo mi ka supply chain ka michini yo fana na liya loko ri ti-pump mi fanele mi va na arctic stock mi fanele mi swi tiva ku ri ku na ti-emergency mi fanele mi tshama mi xavini mi tivekini ti ri kona just for in case. So I think ka situation leyi nga ka yona sweswiwa mfumo wu feyile vaakatiko swi komba ku supply chain ya vona a yi strong enough no ka na tivi ku ri process ku yini because mina ni le ka private sector mara ka private sector hi ku na mina ni le ka supply chain hi tshama hi xavini swilo hi ri na swona just for in case hi yimele emergency. kambe loko mo xava okay swi vula ku ka pump mi va mi kha mi swi tiva ku leswi talaka ku hlupha ka wuyenthe kumbe leswi tshoveka ku kwala na kwala hi leswi kumbe mi endlisa ku yini hi ku swi nga endleka mi kuma ku n'we mi xave lexi xi nga tshovekiku. ntiyiso but remember in the budget loko ndza budget la loko hi fanele hi vona ku lembe leri nga hela i ncini xi lexi hi nga spenda ngopfu ka xona i ncini xi leswi tshama kha swi tshoveka. So hi xava arctic stock based on budget leyi ya lembe leri nga hela ka leswi nga spenda ngopfu ka swona. Se mi va mi tshama mi lungheli ku vukorhokeri byi nga yimi hi mhaka ku ya bawuti leri a hi tshameni hi ri na rona. ni tirha kona ni tirha ndhawunyana ni to ka ni nga vulavuli ndhawu yikulukumba ngopfu a ku nge pfuki na siku na rin'we service yi yimile loko hi tshama hi ri na hi ku na stand by loko vanhu hinkwavo va swi tiva vanhu va khampani ku na problem va swi ta ku na loko ze ku ba na 4 o'clock ya namadyambu ku ya fika nampundzu hi 8 o'clock va swi tiva ku na nambara yo karhi ya stand by leyi hi fonelaka loko fonela nambara leya swo boha hi ta n'wi kuma munhu a ta hi pfuna a yi nge pfuki service yi yimile hi leswi hi lo tshama hansi na policy leyiwa na ti-process na ti-procedure na tipolicy lo tshama hansi hi ti endla ku i ncini leswi swi nga ta hi tirhela hina ku ri kota ku nyika service. Remember phela ka minkarhi yo tala fana na mina ni tirha kona a ni endli revenue ka organization mara no yisa service so ntirho wa mina i ku meka sure ku ri vanhu lava tirhaka lava va na service. So na vona masipala wa hina kumbexani hambi ku nga ri masipala kumbexani ku ri mfumo wa hina lawukulu wa water and sanitation a va endli ku ri va kota ku nyiketa vanhu service va tiyimisela va tshika leswi va swi endlaku mi ku ya mina van'wana a ni tshembi ku va yini xikolweni I'm so sorry to say this mara a ni tshembi hi ku ya hi service leyi vaakatiko va yi kumaka loko once a private sector swilo swi famba ivi kusini mi tivutisaka yona why kumbe xana hi vutiseni ku swi vula ku a hi nge ka swilo swo fana na leswi swa mati leswi ku la ta kota ku hi ta kota ku yi landzelela kahle munhu loyi a swi rhangela ku hi yini i director wa yini wa technical services i director wa yini loko ku hi ku hi la kota ku tiva ku i va kha tirha yini loko vanhu va kha va nga ri ku nweni mati. That's why leswi ku ri ku na director wa technical services yena munhu a fanele a meka sure ku ri swilo hinkwaswo swi tirha kahle and ku fanele ku va na vuxaka between munhu wa technical service na director ya procurement hi vona vanhu va fanele va maka vuxaka va meka sure ku va communicate vanhu vambirhi na loko ndliwa ti-budget va tshama swin'we ku ndliwa ti-budget va kota ku va swi approve va ri swin'we ku ri hinkwaswo swi tshama swi ri kona ka stoko na mithu. So swi komba nga ku ya hi mina board paper ni nga va kumbexani ni nga swi twisanga mara ni twa nga ku ri ku na lava nga ku hi faileni somewhere somehow hi nge tshami serious mi kuma ku tshamiwa 2 weeks ku nga ri na mati ka giyani hinkwayo mfumo loko hi faileni a hi kombela ku na va antswisa service ya vona board paper kumbexani a mi tirhisanga xivulwa xona loko mi ku mfumo wu le ku hi faileni wu nga va wo hi feyila kumbe vo ka va nga swi lavi i mhaka leyi kumbexana hi ta tivutisa yona ku wo feyila mfumo kumbe vo ka va nga swi lavi na hi ku loko ku ve munhu hi loyi i kombisa timhaka ta ku swa koteka ni tshame ni tsundzuka ku ve na nkama wun'wana ku nga nghena vanhu vo tala ngopfu a va huma a city of Johannesburg van'wana va ku va tirha hi swona a va xota na leswiya swa mavana leswa swikwenganyana leswa swi jikajikisiwaka a tiphayipini loko va fanele va boha ku ti nga pfuti va xota na sweswiya ka city of Johannesburg mati ma tshama kama ya hala no mahala kama ya hala hi mhaka ya mimpimanyeto na swilo hinkwaswo kambe ivi loko va nghena vana va kombisa timhaka ta i varhangeri lava a va nga swi lavi ku hileswo loko ku fanele ku tirhisiwa mali swi ndi nga ri se a yi fanele yi nga tirhisiwi hi ku hi nga ri
luya i ta dya a ni la ku nyika xikombiso hi tatana Patrick la se ni swi voni ku loko no tirhisa xivongo xa vona swi ta ni tisa swin'wana se i timhaka tin'wana leti kumbexana a hi fanele hi vulavula hi tona hi le ka nomboro leya 0860002543 un'wana mi yingiseri loyi Nhlekani Nhlekani baba Khalanga papa mina no na me ni pfukile hikwalaho ka nkarhi ni vulavula na Pfunani Mabunda ni tshama laha ka Nkomo B mara hi ku tirha ni tirhela haleni a Johannesburg hina hi supply ku mati a Polokwane so mina ntirho wa mina ni tirha as an artisan ni endla maintenance aka tipompo leti va vulavulaka hi tona lexi ni lavaka ku xikombisa lexi ni lavaka ku xikombisa muhaxi na vayingiseri i ku namuntlha kunene lokuwa a ni ye kaya hi weekend loko ni vuya va ni nyike report ya ku tin'wana ta tipompo ta la ni tirhelaka kona ti vavisekile lexi hi nga xi endla hi rhange pompo liya yin'wanyani ya vumbirhi sweswi ka ha lunghisiwa ku liya yin'wanyani ya kona xin'wanyana lexi ni xi tivaka hi ku ya experience leyi ni nga na yona ya 11 years ku na leswiya hi ngo i stock item lembe rin'wana na rin'wanyana hi tshama hansi na management mina ni tsala tools leyi ni yi dingaka ku va ni ta kota ku endla maintenance hi ku ya hi ntirho wa mina leswi ni wu tivisaka xiswona ene nakambe ku na leswi yelenge i emergency contractor loko ku ri ke ntirho lowu nga kumbexani problem leyi nga koho yi nga onheka yi le henhla ka vutivi lebyi ni nga na byona vuswikoti ku na leswi yelenge i emergency contractor khampani ya hina leyi nga SOE yi supply ku mati Polokwane yi na tikhampani leti yi nga na toho leti yi nga already yi nga na contract na toho ku loko ko tshuka ku humelele emergency ya ku yelana na leyi ni nga twa va vulavula hi yona ya le kaya a Giyani ka hina swi vula ku khampani leyi yo foneriwa a ka ha yimeriwi swa procurement process na yini so hi ku ya hi mina site ra maintenance hi ku ya hi mina reason liyani hi ku ya hi mina ni twa yi nga khomekangi kahle kumbe a hi leyi mina ni vona ku ingaku ya twakala hi ku loko pompo yi onhakini hi na matimba ya ku hi ya yi lunghisa hi na ti-tools hi na ti-stock item hi na ti-special tools na ti-equipment leti hi ti tirhisaka ku va hi ya kota ku lunghisa entirho lowu va ku wu ri kona so leswi vulavuriwaka a ni swi tivi ku nkarhi wun'wani kumbe matirhelo ya le kaya na matirhelo ya haleni ya hambanile nyana a ni hleketa ku munhu loyi a tirhaka hala kaya na n'wina a mi tirhi ku fana makwavo hi ku loko a ku nga ri swona mi kombise kahle timhaka ta ku swi vula ku mi pfumelana na vona loko va ku va ku ri na tipompo timbirhi minkarhi hinkwayo ku na leyi va ku ka stand by leyi tirhaka loko leyi tshoveka mi tirhisa leyi mi ka mi lunghisa liya se swi vula ku ka xiyimo lexiwani swi nga endleka ti tshoveke hinkwato kumbe leyi ya stand by a yi nga ri kona kahle muhaxi a hi vulavuleni ntiyiso a yo ka yi nga ri kona na ta mi kombisa mhaka yin'wanyana ya nkoka ngopfu mina ni na lexiya xa performance ya mina performance appraisal leti ni ti endlaka loko tipompo ti nga helelangi a pump station a hi swi tekeni for example ku tshoveke tipompo timbirhi swi vula ku plant availability ya mina ya ni affecta ene hi yona yi khomaka ngopfu weight ya le henhla hi ku ya hi PMS ya mina ene sweswo swi vula ku swi ta ni affecta ku ni ta underperforma lexi nga ta endla ku ni underperforma hi ku ntirho wa hina lowukulu ngopfu i ku pompa mati loko equipment leyi ni yi tirhisaka ku pompa mati yi nga ri kona swi vula ku a ni performangi kahle hi ndlela yeleyo swi vula ku fanele ku khwira management ku ya fika ni le ka CEO ku why plant availability ya le ndhawu ya so yi ri hansi hi ndlela leyiwani i mani loyi a nga responsible for ndhawu yaleyo va ku i mani swi vula ku ni ta fanele ni ya tenga hi ndlela yin'wana ya le henhla so a ni swi tivi ku va hava mhaka ya accountability kumbe ku va hava ku rhandza ntirho kumbe ku va mhaka ya ku munhu a nga rhandzi tiko ra yena kumbe a ni swi tivi ku nga va ku humelela yini kwalano so leswaku pompo ti fatire kumbe a va rhandzi kumbe munhu a nga rhandzi Giyani hi sweswo kahle leswi ni swi vonaka va ze va ni vitana va ku ni ta tirhela plant yeleyo ni yo vuya ni ala ka ha nghene khampani liya ya hina yi nga vuya yi tlha yi susiwa ku ya va ya masipala ni ku ni vona swa antswa ni ta tirhela haleni hi ku loko ni langute kahle swilo swa hina ingaku swo planeriwa ku swi nga fambi ti-reason teto a ti twali me hi ku ya hi sayiti ra me ni endla ku maintenance ni nga qualified ni tirhaka hi swona ni nga na 11 years reason yeleyo hi ku ya hi mina a hi leyi nga basa ni vona ingaku vo hi mativa loko mu ku plant availability mi tsundzuxa
loko hi ri hi nkarhi luwa wa load shedding phela swin'wana leswi a swi endla load shedding a ku ri sweswo swa ku mi kuma ku i matimba yi na ti-unit ta 4 ematshan'wini ya ku ti-unit ta 4 letiya ti va ti kha ti tirha hinkwato mi nga wa kumbexana ko tirha unit yin'we kumbe timbirhi se swi vula ku plant availability a yi va yi ri hansi se loko yi va yi ri hansi swi vula ku na gezi ri le hansi se swi fana na sweswi mi swi hlamusela ku twi lani muhaxi laha wo va ku mami suka rintiwo swilo leswi a swi hlamuselaku a swi basangi na swi tiva ni tirha hi swona na pompo ku muxaka wa pompo yi ta pompa tingani efficiency loko se yi luza efficiency ha swi tiva ku hi fanele hi endla yini so leswi hinkwaswo leswi kahlekahle a reason yaleyo a yi le ku baseni a yi le ku twakaleni ene plant hi ku tiva ka mina a yi nga rhaniwi hi tipompo timbirhi lexi ni xi tivaka yi fanele yi rhana hi tipompo ta ku tala loko mati ya hungutana yo fanele ya hungutekanyana kutsongo ku nga ri hi ku tipompo loko ku ri ke ni tirhana ti ri 4 swi vula ku ti fanekele ku va ti ri 8 yin'wana na yin'wanyana yi fanekele ku famba na leyi yi nga ta kota ku leyin'wana loko yi tima ku statiwa leyin'wanyana so a ni swi twisisinyana kahle ku kahlekahle ku le ku fambeni ka yini ndhawu leyi siku mi vuya ku futhi mi ta hi ta hi ya vona ku kahlekahle laya ti nga tipompo leti mi vulavulaka hi tona ni muyingiseri lowu vulavula ni khensa ngopfu tatana Khalanga no sungula ku nghena ha khensa hina amukela a tsaka loko hi mi tlhame mi ze mi ku hayi mina ni va ni nghena ni swi vula xikan'we mina mani inkomu mhlave khenseri swinene eyi maswithu pompo yin'wana na yin'wana yi famba pompo ni ta mi teka papa ni mone hundzahungu leri pompo yin'wana na yin'wana yi famba na standby ya yona kamba hi twenene ku hi ta huma ka xiyimo lexi ke mani amukela n'wana miyingiseri hi twa ku hi committee inhlekani papa mi amukerini inhlekani Khalanga na khensa swinene ni le ka vayingiseri ni lava ku tatisa aka mhaka leyi ya muyingiseri loyi a ha ku humaku loyi mhaka leyi a vulavulaka yona i ntiyiso swinene mina hi nkarhi lowu wa covid yini laha plantini loko ku ri hava mati hi kume ku ri na pompo yin'we ku ri na xiloto xa ku nghena pompo yin'wanyana mara pompo leyin'wana vete yi ya ku lunghisiweni ene se i khale ni vulavula hi nkarhi wa covid swi va kusukela nkarhi walowa wa covid a ka ha tirha pompo yaliya yin'we ti tshama ti langutana ti yisa ti-shaft ta tona aka pompo leyi nga yona yi kokaka mata ni timoto letiya ti driver pompo phela se ku na moto ka site lerin'wana ku va na moto ka site lerin'wana laha swi ka ku swi komba kahle ku leyi yin'wanyana yi va yi ri backup leyi yin'wanyana hi yona yi nge le ku pompeni se ku kumeka ku leyi yin'wana a yi kona swi va kusukela nkarhi walowa a yi se vuya ku lunghisiweni se i timbirhi ti nga famba ti ya ku lunghisiweni sweswi se ku sala ka ha ri hava pompo se se yimani ku ni mi twisisa kahle mi vula ku tipompo leti ti va ti ri timoto leti ti va ti ri timbirhi hala na hala ani ti va ti ri timbirhi hala na ene ku ze ku ndleriwa backup i mhaka ya ku miri a mi lavi ku vukorhokeri lebyi byi yima exactly ene na maendlelo ma kona loko mi fika mi kha mi nga tivi nchumu hi mati system leyi ya mati mi ta yi vona ku hala kun'wanyana hambileswi pompo yi nga ri kona ya tikomba ku tshame pompo ya ku fana na leyi mara pompo liya a yi kona yi ye ku lunghisiweni ene se ve ri khale swinene yi ye ku lunghisiweni se a no tshemba na ku pompo liya yi ye ku lunghisiweni Butheni swi nga hona endleka no xavisiwa yi xavisiwile lexi ndzaku ku ni tshemba ku swi nga endleka no xavisiwa yi xavisiwile yi nga ri kona hi ku hambi mo languta Giyani hinkwayo mi ta swi vona ku Giyani yi set-upiwe ku yi nga pfuki yi kume mati hi ku enela ku ti-waterkani ti kota ku nghenisa mali aka swikhwameni swa vanhu vo karhi ni nghene siku rin'wana ni vulavula hi tiboholi leti nga tshama ti boreteriwa hi nkarhi wa nkulukumba Mathale va ku Giyani yi lava tiboholi hi mhaka ya ku damu ra Nsama ri na mati phayiphi ya Nandoni ya ha ri kuteni loko mi hleketa kahle hina tiboholi va nga aka na swindzwani swa green ku vekeriwa na leswa swa ti-container leti nga na
purification plant la sweswo hi vulavulaka ni twa ka mahungu kumbe ni twa vavulavuleri va district va complaina hi ku yiviwa ka ti-transformer hi ku yiviwa ka michini leya ya ku pompa mati hi ku a ka ha ri na nchumu loko mfumo wu yiveriwa wu nga vulavuli nchumu swi vula yini na pompo leyi wa yi xitayivelaku leyi ni vulaku ni ngo i khale pompo leyi yi nga ri kona pompo leyana a ni tshembi ku yi ye ku lunghisiweni hi ku a yi ta va yi vuye khale mahaxi kumbe yi vuyile a yi vuyanga kumbexani yi vuyile n'wina milo ka mi nga loko a yi vuyile butpeta ne a yi ta va yi ri yona yi sala ku yi kha yi pompa vete tona ke xikan'we hinkwato a hikokwalaho ka yini mihle clientele tsanana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula yin'wana hi leyi hi nga ta vulavula hi yona na ka rin'wana ra masiku yi khumba timhaka ta vukorhokeri vukorhokeri lebyiwani twana va ri khalanga many nurse lawa ni nge vuli ku kwihi a ku process ya ku ambulance yi asayiniwa kusuka Polokwane it's a bad mistake swi teka 30 minutes ma nyika location ya n'wina where is Mavambe spell it wa Butpet swa Vembe it was better u kuma message wa ambulance registration no kambe leswi a vulelaku swona ngopfu hi sweswaku loko va kha va endla xikombelo xa ambulance na vanhu lava va hi nyikaku tiambulance leti va swi swi vula ku loko mi endla call center mi fanele mi cinca mi ku loko lava vulavula hi Xitsonga press 1 loko lava vulavula hi yini press swi pfuna yini swi pfuna ku a ni tshembi ku loko a ri Mutsonga a nga tsandzeka ku tiva ku Mavambe yi tsarisiwa ku yini va ka hina a amukele n'wana mingiseri Nhlekani hayi Butpet minjhani papa mina hi pfukile minjhani n'wana hi pfukile a khensa Butpet ni lava ku nghena ka leya tipompo leti va vulavulaka hi tona ngopfu ta ku ta onhaka na swilo leswi hinkwaswo mina ni tirhe ngopfu Butpet ku deliver tipompo to fana lomu timayini ku tirha ngopfu tipompo to fana tetiya ta mati ku popiwa ngopfu mati tindhawu letiya lexi endlekaka lahaya Butpet khampani yin'wana na yin'wana yi na supply ene muchini wun'wana na wun'wana wu na code number na supply na vito ra supplier ku muchini lowu wu huma ka Robert and man and then tikhampani letiya ti na vanhu lava tirhaka ku repair michini leyi endliwaka yi suppliwaka hi vona aka ti-client because ti-client to tala ti xava michini a ti na vomakheniki a ti na vanhu vo kota ku lunghisa michini loko michini wu fini va fonela supplier yi ta teka michini or davanyisa michini wu lunghisiwa in 2 days 3 days time michini wu tlhelela la wu tlhelelaka kona loko va nga koti ku fita the same company ya swi kota ku va charge ku fita michini walowo la wu lavekaka kona wu tirha ntirho wa wona se loko ku ri ku michini wu tshovekile ku hava ku ni nga ya aka hardware ya ka PNL ni ya lava part ya michini lowu nga ku xavisiwa ka PNL ku hava ku ni nga lava part leya asbestos la ni nga swi tiviki ku yi kumeka asbestos xi le kwihi mara loko yi kha hi swi tiva ku michini lowu wu huma ka khampani yo karhi which means any problem leyi hi hlanganaka na yona hi tlhelela ka that company ya hi pfuna ku lunghisa michini walowu wu ta pfuna vanhu hi kha hi languta budget ntsena ku loko hi ri customer ya vona discount yi endlisa ku yini na vona va kota ku hi pfuna always ku nga yimi process mhaka ku part yo karhi yi file mi ya yi lava kwihi loko yi file mi nge mi ya yi lava laha yi nga xavangi kona swi hambani ngopfu swi ri loko munhu swi hambana njhani hi ku munhu wa a ni ku swi hambana njhani buti wa mina hi ku na swi kota ku xava movha ka Toyota ni ya lava phati kwihi swi ndlisa ku yini swa tipompo
tipompo shed company a yi fani na phati ya ka Toyota mi nga ya ka GW va fika va mi kuma ene ti kona tiphati ta Toyota leti mi nga ti kumiki ka GW which means mi nga yi kumi ka GW mi boheka ku tlhelela straight ku yi aka Toyota va mpodela yona because i manufacture ya mchini walowo ya movha wa n'wina se i yini problem tlhelelani straight laha mi nga fika mi xava kona mchini lowuya wu ta fika va mi nyika exact part number ivi loko ri ku a mi na wo mi fikisela wona va ta mi vutisa ku mina munhu wo repair na mu ku no va ku this person labor ya hina hi leyi mali ya hina hi leyi mi famba na munhu loyi a mi endlela mchini wa n'wina wu tlhe wu lungha wu tirha wu ya mahlweni mara loko mo jikajika na ti-hardware mi jikajika na tikhampani ta ti-engineering hinkwato a va swi tivi leswi n'wina swi lavaka a hi lambeni ntiyiso a hi yeni straight laha mi nga xava kona muchini wun'wana na wun'wana botep pump yin'wana na yin'wana yi na part number yi na company number yi na contact number kwalaha ka yona swi va swi stempiwe hi steplara leswi lexiya xa pump receipt a ku na ku xi nga hlantswiwa hi mati xi suka a swi nge suki swi tshama permanent leswiya na loko vo fika mi languta muchini loya ku mi nga swi kota ku gugula mi vona ku endliwurini wa khampani yihi mi tlhela mi kota ku tiva ku hi nga wu landza kwihi loko hi tlhe hi lava the same machine hi nga lava ku replace nchumu se vona hambiloko vo vekela tiplanti va lunghise tiplanti va hava ti-engineer ta tiplanta va na vanhu lava kota ku endla swo different swo chela tikhemikhali ta mati na swilo hinkwaswo mara vanhu lava repairaka michini va hava and a ve le ku va laveni loko va va lava va nga va kuma loko va lava khampani leyi nga va pfunaka ku loko hi feliwe hi michini loko va endla contract a hi nge contract ya 5 years va ku hi kombela mi hi pfuna hi ku hi lava ku supply vanhu hi mali hi lava mi hi va na contract na n'wina loko michini wu fa namuntlha ha report-a loko michini wu lunghisiwile yi va yi ri ku problem ku va problem ko va ku dyiweni ka mali na mona lowu va nga na wona loko a ku nga ri mona a ku ri timhaka ta ku vanhu va ta kota ku hanya va ya mahlweni a swi ri simple kumbexani leyi nga yi tirhisaka ya kahle ku nga va mona ni i mona ya mali yi ta hlupha ku hi ta ku yima mali ya kona kambe ku va ka va nga ri ku hi lunghiseleni hi nga pfumela ku i mona ku va ka va endla ku swilo swi nga vi ka standard lexi a swi fanele swi va kona ku va na ti-stand by pump i mona nemetweni a hi tsemeni kwalani boteta inkombo to mina inkombo papa kensa sweswo mi ngisero mugana lona fe ni vula ku loko ri ku swa tiveka ku hi nawu mi fanele mi va na pompo yin'wana na yin'wana yi va yi ri na stand by loko ri ku swa tiveka ku hi nawu mi fanele mi kota ku vona ku vukorhokeri byin'wana byi nga yivisiwa mona kumbe mo ka mi nga swi lavi swin'wana swa sweswo kambe hambiswiritano hi vulavurile a swi enelangi swi enerile khenseli ncindani khenseli muhumelerisi wa nongonoko lowu tatana ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pet Mathebula hi hlangane na nongonoko rona kambe monduku loko hi ku tisela wona kusuka studio 2 hi le Polokwane handle ka sweswo mingisero meni mana siku lerinene mi tiphina nongonoko wa dzumba na mina wu ta landzela hi rito ra Ike Ngoveni kambe sweswo hinkwaswo andaka loko mi ta mi kume mahungu ya misava ya awara ya 2 mahungu walawo mi ta kuma hi rito ra sesi Lilian Hlavangwane mbana nhlekani lone mi tiphina a ni famba na tatana Patrick Shayi nhlekani lowu tata Etsari, Nkowankowa, Giyana Lekapani. Uyikukahle eka 92.6 FM. Munghana Lonene FM, Makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi mahungu na Lilian Hlavangwane.